F-Nutrien Lung bermanfaat untuk mengobati TBC, asma, batuk, sinusitis, pneumonia, asma alergi, sesak nafas, batuk darah, bronkitis alergi, infeksi paru-paru, radang paru-paru, bronkitis akut kronis, batuk kering dan gatal, radang saluran pernafasan, menghilangkan lendir paru-paru. Ketahuilah, produk F-Nutrien Lung sangat bersahabat dengan tubuh. Karena diolah melalui metode subsaponifikasi yang cermat dan menggunakan herbal alami seperti sambiloto, lempuyang, kunyit, jahe, bawang putih, bawang merah, jintan hitam, kulit manggis serai, kayu manis, kapulaga dan lainnya. Yang mana dikenali dan sangat diakui keampuhannya sebagai herbal pengobat gangguan pernafasan. Bahan herbal F-Nutrien Lung yang murni alami tanpa campuran bahan-bahan kimia dan pengawet. Hal itu menjadikan F-Nutrien Lung sangat bersahabat dengan tubuh.